Vamos a hacer un postre muy tradicional que se llama Carlota de limón o pay de limón. A mí en lo particular me gusta triturar las galletas y hacerlas así bien polvito para luego mezclarlas con mantequilla derretida. A mí en lo particular no me gusta la galleta entera, hacer capas y luego la mezcla, no plebes. Yo prefiero disfrutar una buena capa del dulce que está bien rico toda esta cremita que vamos a preparar. Vamos a vaciar todas las leches de queso Filadelfia o queso crema, solamente es la mitad, un cuadrito chiquito. Y miren la magia, al momento que tú estás revolviendo, el limón se echa al final. Ese es el truco para que esponje y quede bien espesito. Miren qué padre quedó la consistencia. Hay quienes le ponen grenetina, a mí en lo particular no me gusta agregarle grenetina. Me gusta que quede suave con esa consistencia así como cremosa. No me gusta que quede duro, la verdad. Siempre lo decoro con fruta de almíbar, pero como era para los niños les puse chispas de chocolate. Y así quedó.